Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Aida Chwaya ndi mzanga Yusafita Wilima. Koma poyamba nayi mitu yake. Kampani ya Nkhani yagula malita 25 miliyoni amafuta a galimoto pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta awa mdziko muno. Bungwe la National Registration Bureau NRB lati lalemba anthu 12.5 miliyoni omwe akwanitsa zaka 16 mu kaundula wake waunzika. Ndipo mu nkhani za malonda, komiti yowunikira mfundo zakayendetsedwe ka chuma cha dziko lino ya MBC yati sikweza chiwongolera dzanja chomwe anthu amabwerekera ndalama ku mabanki. Takulandirani mu nkhani zathu. Kampani ya Nkhani yagula malita 25 miliyoni amafuta a galimoto pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. Mneneri wa kampani ya Nkhani Raymond Likambale ndiwo anena zimenezi ku doko la Beira mdziko la Mozambique, komwe olemba nkhani amakaona zina ndi zina zokhudza ndondomeko yoyitanitsa ndi kunyamula mafuta kufika nawo mdziko muno. Mtolankhani wathu Isaac Jali ali ndi nkhani yonse. Pa doko la Beira mdziko la Mozambique, galimoto zonyamula mafuta zochoka ku Malawi zikupakira mafuta a petro komanso diesel, ndipo kuonjezera pamenepo sitima ina yonyamula mafuta a diesel okwana 1.6 million liters yafika ku Matindi mboma la Blantyre kuchoka ku doko la Nakala. Pamenenso galimoto zina zonyamula mafuta zokwana 26 zikuchoka ku Tanzania ndipo zanyamula mafuta pafupifupi 1 million liters. Ndipo malinga ndi mneneri wa National Oil Company of Malawi Nkhani Raymond Likambale, galimoto zonsezi zikunyamula gawo la mafuta okwana 25 million liters omwe kampani ya Nkhani yagula. Komabe Likambale adandaula kuti pali zina ndi zina zimene zikumachedwetsa kuti galimoto zinyamule mafuta pa doko la Beira mdziko la Mozambique. Komabe anati ali nchikhulupiriro kuti zonse zikonzeka ndi kuti chakumapeto kwa sabata ino mafuta ayamba kupezeka bwinobwino. Kwa ine yake anawajira manage port ino kuno ku Lake Oil ku Mozambique akunena kuti kwa iwo amaona ngati ndi za customs zimene zikuchedwetsa, akuganiza kuti zingakhale zotithandiza kwambiri patakhala kuti mwina ma processes ake akumene kwatakhala ngati achedwetsedwe chifukwa kuona ngati ndamene akuchedwetsa. Komabe ine ndikhonza kukutsimikizirani kuti ku Malawiku ife kunokuma tikuyankhula ndithu pafupi ndadzathu amenewo tionetsetse kuti mwina ma process amenewo akhale ngati achedwetsedwako kuno kuli matanka oposera 70 amene akunyamula mafuta a diesel kupititsa ku Malawi. Koma tikukamba pano pabwera mafuta ku Malawi pa sitima imene yatsitsa ku Matindi depot ku Blantyre, komanso matraki ena okwaniranso 40 akufika kale ku Malawi tikukamba pano. Ndipo mkulu wa kampani ya Lake Oil pa doko la Beira yemwe amayang'anira mafuta akuno ku Malawi, Maria Rinaldo, anatsimikiza kuti pa doko la Beira pakumakhala kuchulukana kwa galimoto zonyamula mafuta. Ndipo anati zimenezi zikuchitika chifukwa cha mavuto ena amene akuchitika kwa anthu ogwira ntchito za custom ku Mozambique. Maria Rinaldo anati panopa akukambirana kale ndi akuluakulu a boma la Mozambique kuti aonjezere anthu ogwira ntchito pa custom kuti nkhani yoyang'ana mapepala amagalimoto kuti apakire mafuta iziyenda mwasanga. Kupita chitsogolo, Likambale anati kampani ya Nkhani ikuyang'anayang'ana njira zina monga kugwiritsa ntchito mapaipi ya mafuta, monga paipi imene yachoka ku Dar es Salaam kupita ku Ndola mdziko la Zambia yomwe akuti ili pa mtunda wa makilomita 540 okha kuchoka mu mzinda wa Lilongwe. Iyo anatinso alemba kale pempho lopita ku boma kuti mwina dziko la Malawi likhale ndi paipi yake kuchoka ku doko la Nakala kufika ku Liwonde. Zonsezi ncholinga choti dziko la Malawi lisamakhale ndi mavuto okhudza mafuta. Isaac Jali, MBC, Beira, Mozambique. Bungwe la National Registration Bureau NRB lati lamalizitsa kutsindikiza ziphaso zonse za nzika zomwe zinalembetsa ndipo ziphasozi zagawidwa kumalo onse komwe mbetsera. Mlembi wamkulu mu nduna oona za chitetezo cha mdziko yemwenso ndi mkulu wa bungweli Mphatso Sambo wanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani ku Lilongwe. Asambo ati pakadali pano bungweli lalembetsa anthu okwana 12.5 miliyoni omwe akwanitsa zaka 16, ndipo ati izi zachitika kutsatira lamulo lomwe bwalo la milandu lalikulu linapereka mwezi watha.
ndipo bungwe la Chisankho Watch lati kalembera wa chisankho wa zisankho za chaka chamawa wayamba bwino. Poyankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe, wapampando wa bungweli a Bishop Guilford Matonga ati bungwe la Malawi Electoral Commission likuchita bwino pa ntchitoyi. Iwo ati bungwe lawo linayika anthu m'malo onse ochitira kalembera kuti adzipereka chithunzithunzi cha momwe ntchitoyi ikuyendera. Tikhozonena kuti kuyamba tayamba bwino, koma sitinganene kuti takhutitsidwa kwenikweni. Ndi chifukwa chake taphunzirapo maphunziro ena amene tikuwauza kuti ameki panganizi, azipani panganizi, komanso amabungwe osiyanasiyana tapanganizi kuti ndime zina zotsatirazo tipange zinthu kuti taphunzirapo maphunziro bwino. Tayamba bwino, koma tikhoza kuchita bwino koposa mmene tayambiramo. Ife ngati ya Chisankho Watch tikumva ndi kutsatira zolankhulidwa ndi chidwi, ndipo pakupita pa nthawi tikhulupirira kuti tikhoza kuyankhulapo kanthu. Koma padakali pano tili ndi chidwi ndi kuyang'anira mwa chidwi kakagwiridwe ntchito ka meki mmene ikugwirira ntchito padakali pano. Tikatero ngati pali nkhawa zina ngati zimene zipani zakufotokoza, ife tiyankhulapo patsogolo pano, koma padakali pano tikuyang'anira ndi chidwi pakagwiridwe ntchito ka meki. Boma la China lati ligwira ntchito mogwirizana ndi dziko la Malawi kugwiritsa ntchito njira zomwe dziko lawo linathetsera njala kuti mavuto achakudya athe mdziko muno. Mmodzi wa akuluakulu mu ofesi ya kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, a Wang Hao, wanena izi mdera la Mfumu Kalumbu ku Lilongwe, pomwe ofesi ya kazembeyi imagawa matani 33 aufa kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mderali. Beatrice Mwape ali ndi nkhani yonse. Anthu oposa 1000 ndomwe alandira ufawo, omwe ndo amakilo 25. Malinga ndi ofesi ya kazembe ya mdziko la China, iyo achita izi poyankhapo pa pempho la boma loti anthu athandize manja omwe akhudzidwa ndi vuto la njala mdziko muno. Mawu ake mkulu wa ofesi ya kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, a Wang Hao, ati iwo ndodzipereka kuthandiza anthu mdziko muno pa vutoli. A Wang ati ubale wa dziko lino ndi China ukunkanukwerera, ndipo ati aonetsetsa kuti athandizire dziko lino kuthana ndi vuto la njala pogawana upangiri wa luso la makono la ulimi mwa zina. Mkulu wa nthambi yoona za ngozi zogwa dzidzidzi, a Charles Kalemba, wayamikira dziko la China chifukwa cha thandizoli. Iwo apempha Malawi kuti ayambe kugwiritsa ntchito ndondomeko za makono za ulimi monga ulimi wa mthirira kuti adzitha kudzikonzekeretsa ku mavuto a njalawa. Ngati dziko tibwererenso tiyambe kukhala ndi zathu zimene zitithandize kuti tikhale ndi chakudya, monga tichoke kudalira mvula, tiyambe kudalira mvula ikabwera Ambuye alemekezeke, koma tionenso kuti kodi tikathirira tikolole katatu pa chaka. Mawu ake Senior Chief Kalumbu yayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa dziko la China ndi Malawi. Iwo apempha magulu osiyanasiyana kuti athandize anthu m'madera kupeza zipangizo ndi ukadaulo wabwino wa ulimi kuti athe kupeza mayankho okhazikika pa vuto la njala lomwe likuwasautsa nthawi ndi nthawi. Chimene chikukhanga chikuvutako pang'ono ndi zipangizo, chifukwa mwina ndi mwina mumafunika kuti muwake ngati kukhala ndi ngalande yoti muzipita madzi kumatsakula aliyense kumatani kumathirira. So you need some bricks, you need some cement, you need some builders konza meje kuti azipatsa madzi aja. Tipemphe kuti ngati alipo ena kuti akhoza mwina matithanzako ndi mapampu aja oyendera mwina sola. Pakadali pano Dodma yati boma la China laperekanso matani 2000 ampunga omwe ali munjira. Lipoti lofotokoza momwe zinthu zilili pa zakudya mdziko muno linaonetsa kuti anthu 5.7 million akhudzidwa ndi njala, ndipo malinga ndi Dodma chiwerengerochi chidakakwerabe. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Akuluakulu oyang'anira bwalo la ndege la Mzuzu achenjeza anthu omwe amadutsa pa bwaloli ngati njira yachidule kuti zomwe amachitazo ndi mlandu. Poyankhula ku chiwanja ku Mzuzu pa msonkhano odziwitsa anthu za nkhaniyi, mkulu wa polisi pa bwalo la ndege la Mzuzu, Mayi Emma Gondwe, wati pali chiyembekezo kuti ndege ziyamba kutera pa bwalopo popeza kampani ina ikufuna kuyambitsa maulendo a ndege. Chisomo Manda ali ndi zambiri mu ripoti ili.
mkumanowo omwe unali pakati pa anthu akuchiwanja pomwe ndi pafupi kwambiri ndi bwalo la ndege la Mzuzu unali ofuna kuwadziwitsa kuti kuyenda m'bwalo la ndege ndi mulandu ndipo munthu akapezeka akuyenera kulipira ndalama zokwana 2 miliyoni Malawi kwacha apo ayi akakhale ku ndende. Iwo adati awauza izi anthuwo kamba kuti kampani ina iyambitsa maulendo a ndege pa bwalopo ndipo ndege zidzitera pafupipafupi. Mkulu wa polisi ya pa airport ya Mzuzu Mai Emagondwe adati anthu akuyenera kudziwa kuti lamulo limaletsa anthu kuyenda m'bwalo la ndege pofuna kupewa ngozi. Mene ndivuto kwambiri. Bwalo la ndege ndiloresedwa amati restricted area. Zasiyana ndi madera onse ndi malo onse odusa. Ili awa ndi malo olesedwa chifukwa kudusa mu bwalo la ndege ndi mlandu. Wanu ukoza kupangisa ngozi. Ndege kamatera. Ikoza uchita ngozi chifukwa cha anthu odusa mbwalo la ndege. Ndiye nthawi zambiri timafuna kuti mbwalo la ndege mzikhalakiriye ndege kamadusa. Not only that, even oro ndege kulibe koma musamakhale kuti mukudusa anthu. Anthu atikapeza timachaja mlandu kalero asanapange revise amati 10 kwacha ndikale limenero. Koma panopa apanga revise ndi 2 million. Kungomugwira munthu trespass kudusa mbwalo la ndege ndi mlandu waukulu. Ndipo a block leader akuchiwanja a Richard Zungu adapempha omwe akuyang'anira bwalolo kuti amange mpanda ngati njira imodzi yofuna kuti anthu asiye kudutsa pa bwalo la ndegepo. Kudusa kwa pa airport ndi umbuli wa ife anthu chabe makamaka kunoko masiku ano anthu atengerapo mwawi chifukwa choti ndege sisi kumabwerabwera ndi kumaona ngati pa airport si maloti yakugwira ntchito ndifika anthu ena kamadusapo koma mosaziwa. Mpanda ndofunikadi kwambiri chifukwa mpanda utipasa chitetezo choti anthu asamaduse. Pakali pano anthu amagwiritsa ntchito bwalo la ndege la Mzuzu ngati malo ochezerapo anthu achikondi, kota ya zinyalala, kojambulitsirako makanema komanso ngati njira yachidule zomwe apolisi ati tsopano anthu adziwe kuti zatha ndipo adziwamanga akapezeka. Somomanda, MBC News, Mzuzu. Nkhani zizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Kampani ya Nokma yagula malita 25 miliyoni a mafuta a galimoto pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafutawa mdziko muno. Bungwe la National Registration Bureau NRB lati lalemba anthu 12.5 miliyoni omwe akwanitsa zaka 16 mukaundula wake waunzika. Ndipo mu nkhani za malonda, komiti yowunikira mfundo zakayendetsedwe ka chuma cha dziko lino ya MBC yati sikweza chiwongola dzanja cha dziko. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Takulandiranenso mu nkhani zathu. Mabungwe ona zamadzi mdziko muno ati ndokondwa ndi momwe boma likuyendetsera ntchito yolumikiza madzi aulere kwa Amalawi yomwe idakhazikitsidwa zaka ziwiri zapitazo. Mese zamawa akutsatira mmene ntchito yakhala ikuyendera m'madera ambiri ndipo akufotokoza nkhani yonse. Boma linakhazikitsa ntchito yolumikizitsa madzi mwaulere kuti anthu azipeza madzi otsika mtengo komanso aukhondo mosavuta mwazina. Ntchitoyi ndi mbali imodzi yothandiza kukwaniritsa ndondomeko zachitukuko za Sustainable Development Goal za bungwe la United Nations. Ngodya yachisanu nchimodzi 6 imalimbikitsa maiko ndi mabungwe kuti apereke mwayi kwa nzika zake kupeza madzi aukhondo pofika mchaka cha 2030.
MBC yapeza kuti ntchitoyi ikupindulira anthu ochuluka mdziko muno. Mwachitsanzo, bungwe la Lilongwe Water Board lauza MBC kuti likulandira chiwerengero cha anthu ochuluka amene akufuna madzi aukhondo kuchokera ku bungweli. Pothirirapo ndemanga, bungwe la Southern Region Water Board SWB yalumikizitsa manja opitirira 9,000 ndi madzi aukhondo kupitirira chiwerengero chomwe adachiyika kuti akwaniritse. Mneneri wa bungwe la Southern Region Water Board Mai Rita Makwangwala ati ndondomekoyi yathandiza kwambiri kulimbikitsa ukhondo mwa zina. Anthu ambiri akufuna madzi amenewa ndese ngati water board amwina tingatene kuti vuto lathu lalikulu timene tingatondetse kuti ndi vuto kwenikweni, koma timayenera kuti tipeze zipangizo zokwanira komanso anthu othandizira kuonetsetsa kuti anthu amenewa akulumikizidwa. Komano ngati board timayesetsa ndipo tikuyesetsa kuti pamene anthu ayitanitsa madzi amenewa zipangizo zikhala kuti zilireberede kuti anthu aja tikaapatse. Ndi angakhala akuoneka ngati mavuto koma ife tikuona ngati zalitichitiro bwino chifukwa anthu aja akamabwera komwe tithandiza sonse kuonetsetsa kuti zipangizo zoti tathandizira anthu amenewa zikupezeka mwachawo. Mu mzinda wa Blantyre ndi madera ozungulira, bungwe la Blantyre Water Board BWB nalo likugwira ntchitoyi ndipo lalumikizitsa madzi mwaulere kwa manja oposa 40,000. Mkulu wa bungwe la BWB Robert Hanjahanja ati akufuna kulumikizitsa manja ambiri kamba kuti chidwi kwa anthu chilipo chochuluka. Uze naboma kuti njira imene tizitenga tsopano ndi anthu ena tizapatsa madzi mwaulere osati adzimwe mwaulere koma kuwalumikiza mwaulere. Tinapanga kafukufuku nkuona kuti anthu amene tingathandiza akhale anthu kuti ndiwoyenereradi, anthu amene ali ovutika komanso mwina sangakwanitse kudzilumikizira madzi okha. Ndi anthu amene oto kumafikira panopo tachita ma connections opitirira 4,500 kuyambira chaka chatha. Mzinda kukula anthu amakhala kubwera anthu amene ali mu category imene tokambayo. Pansi pa ndondomeko yolumikiza madzi mwaulere, boma likuyika patsogolo madera omwe sachedwa kugwa miliri kuphatikizapo kolera ndi matenda ena obwera chifukwa cha madzi. Ena mwa anthu omwe apindula ndi ndondomekoyi mu mzinda wa Blantyre ati kulumikiza madzi mwaulere kukusonyeza kudzipereka kwa boma pothana ndi mavuto amadzi mdziko muno, makamaka m'madera akumidzi komwe kupeza madzi aukhondo kudakali kovuta. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Makomiti a nyumba ya malamulo oona zofalitsa nkhani ndi maphunziro ayamikira bungwe la MACRA pa ntchito yotamandika yomwe akhala akugwira kudzera ku Connect a School Project pa Chingelezi. Ntchitoyi cholinga chake ndikufuna kukhazikitsa zipinda zophunziramo za makina a internet ndi zina msukulu za madera osiyanasiyana ndi cholinga chofuna kuthandizira ophunzira kuti adzidziwa zomwe zikuchitika m'mayiko kapenanso zigawo zina osati ku Malawi kokha. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera lapakati mu mzinda wa Zomba Abesta Awali ndiwo anatsogolera makomiti awiriwa kuyendera sukulu yoyendera ya Namwera ku Mangochi. Miriam Kaliza ali ndi zambiri. Atatha kuyendera sukulu ziwiri ku Balaka komanso ku Mangochi, phungu wa nyumba ya malamulo wa dera lapakati la boma la Zomba yemwenso anayimira makomiti awiriwa Abesta Awali anati ntchitoyo yayamba bwino ndipo ikuyenda bwino ngakhale kuli zovuta zina m'madera ena monga kuchedwa kutha kwa ntchitoyo kamba kakuchepa komanso kuchedwa kwa zipangizo. Komabe Awali anati ndi mmene aonera ali ndi chikhulupiriro kuti ntchitoyo imalizika posachedwa. Titapita ku Balaka taona ntchito yabwino ndipo ntchito ikuoneka kuti ikuyenda molongosoka. Koma titabwera kuno ku Namwera ntchitoyo ndi yabwino koma ikuchedwa. Ndi afotokoza site agent unena kuti ikuchedwa chifukwa cha material. Nditawamvetsetsa koma chimene tifuna tinene nchonena kuti no material akabwera alimbikire kuti ntchito ithe mwansanga. Cholinga nchonena kuti ana school ayambe kugwiritsa ntchito zipangizo zimene zikuoneka kuti zikhale mu nyumba imeneyi. Ndipo malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MACRA, Father Francis Tamaseke, anatsimikizira makomiti wakuti akuchitapo kanthu pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ikuyenda monga mwapangano. Ndife okhutitsidwa kuti ntchito ikuyenda bwino koma sitinganenere kuti okhutitsidwa ndi moyo onse chifukwa monga mukudziwa ntchito inayikidwa m'mafezi ndipo ndi chikhulupiriro cha MACRA komanso boma la Malawi kuti pofika pa 20 December ntchito ikhale itatha. Madera awiri tayendera tsiku la lero komanso anzathu ali madera ena taona kuti pali kavuto pang'ono kuti amene amaperekera katundu nthawi zina akumachedwa kubweretsa. So mmene tinabwera ndi aphungu a makomiti a maphunziro komanso a nkhani zofalitsa mauthenga komanso a MACRA
tikabwerera ku nyumba tikachukumitsa anzathu amene akugwira ntchito imeneyi kuti timalize mu nthawi yake, komanso tikuona kuti nyengo ikusintha, so madera ena akhala povutirapo kuyenda. Komabe tili ndi chikhulupiriro kuti tikakachukumitsa pofika pa 20 December ntchitoyi ikhala itamalizika. Aphunzitsi ndi ena motsogozedwa ndi wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Namwera a Benedicto Kujiwa anati iwo akuona kuti chipindacho chikatha chithandizira kuti ophunzira azichita bwino pa maphunziro awo. Chimene chithandiza kwambiri chifukwa choti maphunziro amasiku ano akudalira intaneti kwambiri. Ndiye zimene ana aphunzira mu klasi muja nthawi zina sizimakhala zokwanira, komano akazalowa mu chinyumba chimene chichi azakhala kupeza nzeru zina zimene angapeze pamene zimenezozo zizathandiza kuti makhonzedwe apamuzi pano ndithu apite pasogolo. Ntchito ya Connect a School akuyigwira ndi thandizo la ndalama zochokera ku Universal Service Fund, ndipo padakali pano yayambika ma constituency osachepera 75, ndipo pali chiyembekezo choti ipitirira mtsogolo muno. Kuchokera kuno kumangochi ndine Miriam Kaliza. Komiti yowunikira mfundo zakayendetsedwe ka chuma cha dziko lino ya MBC yati sikweza chiongola dzanja cha dziko. Komiti iyi inakumana mkati mwa sabatayi ndipo yagwirizana zosiya mlingo wa chiongola dzanjachi pa 26%. Elin Chimoyo wadzanza mbiri mu ripoti ili. Izi zikutanthauza kuti banki zosiyanasiyana mdziko muno sizikuyenera kukweza chiongola dzanja chomwe anthu otenga ngongole amapereka. Malingana ndi wapampando wa komiti iyi a Wilson Banda, banki ya Reserve yakweza mpamba wa ndalama zomwe banki zimasungitsa ku Reserve Bank ndi mapointi 125 kufika pa 10%. Abanda ati kukweza kwa ndalama zomwe banki zimasungitsa ku banki yayikuluzi kwadza kamba kakuchuluka kwa ndalama pa msika, ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti zithandiza kubwezeretsa chiwerengero cha ndalamazi mchimake. Iwo atinso izi zithandizira kuti mitengo ya katundu osiyanasiyana isapitirire kukwera. Pali chiyembekezo choti mlingo omwe katundu amakwerera malinga ndi momwe chuma chikuyendera, inflation mchingerezi, ukhoza kutsika kumapeto kwa chaka chino kufikira chaka cha mawachi. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAMU lachinayi lapereka miphika yogwiritsa ntchito magetsi pa skulu ya sekondari ya Salima. Nayo Nobet Jameson Nkhani yonse. Mu chaka cha 2022 timu ya anyamata ya mpira wa miyendo ya sukulu ya sekondari ya Salima inamaliza pa nambala yachiwiri mu mpikisano wa CAF Schools Championship wa mayiko akumwera kwa Africa womwe unachitika pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Iyo inalandira mphoto ya ndalama zokwana $75,000. Kenako timuyi inamaliza pa nambala yachitatu pa mpikisano wa sukulu za muno mu Africa komwe inalandira ndalama zokwana $150,000. Kuonjezera zonse timuyi inapeza ndalama zokwana $225,000 mu chakachi. Popereka miphikayi, mkulu wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno Aflitud Haiya anati izi zikutanthauza kuti masewero a mpira alinso ndi kuthekera kuthandizira chitukuko cha maphunziro mdziko muno. Ifetu ngati ampira tikunena kuti uku ndi chisimikizo kuboma kunena kuti mpira uthatha kuthandizira kutukula ana makamaka ku nkhani ya maphunziro. Ifetu tikukhulupirira kunena kuti maphunziro angayendenso bwino kwambiri ndi masewero. Mukumbukira bwino lomwe imene zimakhalira ngakhale kale nkhani ya physical education kapena timati PE zimene zijaso zitakitiza bwirira kuno ku masukulu zithandizira. Mmawu ake mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Asaja Ndalamba anayamikira kamba kathandizoli. Ife ndosangalala kwambiri chifukwa miphika yathu imene timagwiritsa ntchito ya magetsi inali itatha, nditakhala tikugwiritsa ntchito nkhuni kwa pafupifupi zaka ziwiri zimene zimatipasa mavuto makonzedwe chakudya kwa wana. Panopa ndife osangalala chifukwa mavuto amene atha. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku nduna yoona za maphunziro a Charles Ntonti anali nawo pamwambowu. Ngati unduna wa za maphunziro ife ndiokondwa kwambiri ndi kusangalala. Sukulu imeneyi yakhala ili pa mavuto kwambiri in terms of kagwiritsidwe ntchito kwa miphika imene inalipo ndi yakalekale, ndipo idali yoti yatha ntchito ngakhale kuchita maintenance inali yosatheka. Komano mmene yabwerano mapoto asopanowa ndi kuti wani tichepesa kuononga chilengedwe chifukwa amene anali amagwiritsa ntchito nkhuni, kudula mitengo. Komano ndi mapoto awo asopano ndi kuti
azigwiritsa ntchito magesi ndikuti tachedwesa kuononga chilengedwe. Zina mwa ndalamazi zigwiritsidwanso ntchito pokonza chigayo cha pasukuluyi komanso kubwezeretsa mchimake bwalo la zamasewero la pasukuluyi. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Kampani ya Nokima yagula malita 25 miliyoni a mafuta a galimoto pofuna kuthana ndi vuto la kusowa kwa mafutawa mdziko muno. Bungwe la National Registration Bureau NRB lati lalemba anthu 12.5 miliyoni omwe akwanitsa zaka 16 mukaundula wake waunzika. Ndipo mu nkhani za malonda, komiti yowunikira mfundo zakayendetsedwe kachuma ka dziko lino ya MBC yati sikweza chiwongoladzanja cha dziko lino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yusavita Wilima. Tsalani bwino. Ikoza kusintha zinthu voti yanga. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC likudziwitsa anthu onse kuti gawo lachiwiri la kalembera wa voti lichitika kuyambira pa 9 Novemba mpaka pa 22 Novemba 2024 m'maboma awa: chigawo cha kumpoto ku Rumpi, Nkatabe komanso Likoma; chigawo chapakati ku Kasungu Municipality, Mchinji, Dowa ndi Nchewu; chigawo chakumwera ku Zomba City, Blantyre City ndi Tcholo. Malo olembetsera voti azidzatsegula 8 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko madzulo, kuphatikizirapo loweruka ndi la Mulungu, komanso adzakhala otsegula nthawi ya nkhomaliro. Kulembetsa mayina ndi kwa onse amene akwanitsa zaka zovotera 18 kapena kupyolera pamenepo, kapena amene adzakwanitse